kơkuh kơ jih jang met khua wăm dun ƀôn sang lĕ ƀing khăp khăp iêng. Dua ayŏng adơi mơi tôm sa blư̆ lŏ. Tơdah mơi nao kring Krông Pa, kâo kring Sông Hinh. Anai ñu mơ̆ truh kơ 30 40 cây số. Truh. Snăn jing jih jang bruă anŭn Aê Diê dăp dưm, jing mơi ƀing tôm ti Thái Lan anai. Laih anŭn dua mơi mơ̆, dua ayŏng adơi mơi mơ̆ čang rơlĕ anŭn, blŭ ƀiă, tơlơi ƀiă kơ tơlơi hơdip dŏ ti ala čar Việt Nam. Snăn ayŏng amai adơi drơi ƀuh, tơlơi jih jang drơi mơ̆ mâo djuai ania hrŏm hơbĭt ôh. Ƀiădah hlăm Khua anăn Khua Yang Yêsu drơi jing ayŏng adơi. Anŭn hlăm tơlơi Yuăn ñu laĭ anŭn, trong danh Chúa Giêsu chúng ta là anh em với nhau. Snăn mơi hrơi truh Thái Lan lĕ, mơi ƀuh laih tơlơi đăp ênang ñu mâo đơ phần nào laih. Hĭn jai ƀing dŏ ƀơi Mi ñu mâo tơlơi đăp ênang hĭn tơnăn tơmai lŏ. Ƀiădah anai hĭn ti ala čar Việt Nam ƀuh hăng tơlơi dleh dlan anăp ñai. Yuăn ñu tơjuă ngă sat. Anăk Đêga drơi mă lŏn ala. Tơdah drơi mâo blŭ đĭ ôh, drơi mâo hưn đă ôh, tơlơi kơnuk kơna ngă sat kơ anăk Đêga drơi. Hlơi pô ru ƀôn sang drơi lŏ. Yơh mơ̆. Msĕ si ih Krông Pa, kring Krông Pa drơi. Ih ƀuh ih jam năm ta anăk Đêga drơi, lŏn anăk Đêga drơi, ƀôn sang drơi. Tơlơi kơnuk kơna ñu tơjuă ngă sat. Hlăm tơlơi Yuăn ñu laĭ anŭn thông minh thì có hạn. Ñu laĭ. Mà thủ đoạn thì vô biên. Kơnuk kơna ñu dùng thủ đoạn. Lu cách ñu ƀuh ia krông ta sem, ñu bơ̆ hĕ, ñu laĭ ngă thủy điện, ñu laĭ ba điện drơi drơi, djŏ điện ñu sĭ drơi, ñu thủ đoạn ñu. Ñu tìm lời riêng mơ̆, ñu ngă lời ñu ƀu đôč, ñu mâo mă ba tơlơi kơ ngê kơ ta ôh. Snăn kâo pô, thŭn 1992, kâo dŏ ti Mdrak. Ti ala Mdrak anŭn lŏn ala mơ̆ng dê tơ anŭn hnŭk anŭn thŭn 92 anŭn prŏng ih lŏn. Laih anŭn thŭn 1992 anŭn wĭt tơ Phú Yên, lŏn prŏng mơ̆n. Ƀiădah jih jang lŏn sem lŏn năp tơpơngư anŭn jih nông trường. Laih 85, 92 anŭn, 92, 95. Jŭ 95 lŏ, ti anŭn ñu 89 anŭn. Kơnuk kơna ñu tuh yơh kinh tế mới, ƀuh lŏn ala mơ̆ng dê. Snăn anai hĭn anăk Đêga ti Mdrak anŭn mâo lŏn ƀơ̆ng lŏ mơ̆, wơ̆t kơ Phú Yên. Pơ ih pô msĕ mơ̆. Snăn mơ̆ng anai čang brơi drơi sa ai hrŏm hơbĭt. Ih hnŭk anai ñu ƀai hnŭk kơnăl tuč laih drơi ƀuh. Hnŭk Khua Yang Yêsu ñu pia anŭn mơ̆ng, tui si arăng dăt lĕ anŭn mơ̆ng Adam Êwa truh kơ Abraham anŭn ñu pia anŭn 2000 thŭn laih. Mơ̆ng Abraham truh Khua Yang Yêsu 2000 thŭn laih. Yơh, mơ̆ng Khua Yang Yêsu truh kơ anai ñu mâo pĕ 2000 thŭn laih. Snăn mơ̆ng kơnăl tuč čang brơi jih jang anăk Đêga drơi dŏ hlăm čar Mi, čar Prăng, Thái Lan, lĕ tar ƀar lŏn ala drơi sa ai hrŏm hơbĭt. Lĕ blŭ mđung kơ tơlơi kơnuk kơna tơjuă ngă sat anăk Đêga drơi. Snăn mrô anai kâo mâo tin msĕ si đa đa lĕ tin anai, đa đa lĕ tin dih. Đeh mrô anai Thái Lan anai, arăng mâo ñăn ôh tơlơi hrăm hrăm ar mơ̆ng hrơi kơ 14 mlan 3 thŭn 2024 anŭn mơ̆ng dih anŭn, ƀiădah lăn lăm hơbĭt hăng anai Y Lương hrơi tơ anai. Ñu hrơi ñu mă kơ ngăn hơbĭt hăng kơnuk kơna Thái. Laih anŭn ñu ngă tơlơi hơdip anăk Đêga drơi ti ala Thái Lan anai mâo mâo tơlơi hơdip đăp ơnang ôh. Ñu tiŏ mơjĭ nanao msĕ si hnŭk đưm thŭn dô, phung Israel ngă hlŭn phung Êjip. Laih mơ̆ng Êjip đuaĭ nao kơbiă nao tơnŏk ñu pia kơtrŭn tač anŭn phung mtao Êjip ăt tiŏ mơjĭ nanao mơ̆ hmei pô msĕ mơ̆ ăt msĕ anŭn mơ̆. Snăn jai msĕ si Ksor Nôn anai, amĭ ama gơ̆ dih dih, arăng đŭ hĕp kơnuk kơna lĕ čang ră tua đŭ prăk piăng anai dih, wơ̆t adơi gơ̆ arăng mă krư̆ mơ̆ đe dọa, Yuăn pia, wơ̆t kơ gơ̆ tơ anŭn anai, mâo tơlơi đăp ơnang či anŭn. Snăn kâo čang brơi ih dleh ƀiă, brơi tơlơi hơdip ih pô tơ ƀôn sang ih, tơlơi hơdip ih pô tơ Thái Lan anai, si tơlơi čang tă mơtăn ƀôn sang drơi, kơ anăp anai. Snăn. Kơkuh bơni Ơi Adai Khua Yang ƀing ta, laih anŭn abih bang tal ƀar lŏn ala dih, tơpơngư dih, hmâo tơlơi dleh dlan rơngot hning. Đaŏ Ơi Adai arăng plư mơ̆ hĭ, arăng jak eo mơ̆, mơgŏ mơ̆, čang kơ đaŏ lŏn arăng brơi arăng kĭ arăng kah, anŭn ƀôn sang ta mơ̆n dleh. Lĕ mơ̆ng đưm đă rah hlâo dih, či čăm piêng krư̆ kơđăl ta lĕ, yua kơ tơlơi đaŏ ñu lĕ hŏ. Đa krư̆, đa 10 thŭn, đa 6 thŭn, đa lu, đa truh kơ djai ayŏng adơi ƀôn sang. Dua hĭ anai tơ̆ng anai ngă lĕ. Lĕ ñu nao arăng dih anŭn, ñu lĕ brơi yơh tơlơi rơngiă tơlơi đaŏ. Ƀu hmâo tơlơi rơngiă anŭn ƀôn sang anai thâo hmư̆ lĕ. Anai ñu mă ƀing ƀôn sang, ñu mă ƀing ayŏng adơi đaŏ, ñu mă pơđĭ pơkă pơgŏ anŭn dih yơh. Ƀu hmâo, ƀu mơnao anŭn brơi ngŏk, brơi hra, brơi. Ĕp lă pah tơ̆ng. Kơ ƀuh rơngot hning kơ ƀôn sang ta. Laih anŭn lĕ, tơdah lĕ nao đaŏ lĕ anŭn ñu brơi anŭn lĕ. Ngă lĕ, lĕ ngă yang lĕ yơh, kơkuh lĕ yơh, hơ̆k mơak lĕ yơh. Anŭn, ayŏng adơi ƀôn sang. Ayŏng adơi ƀôn sang ta mơ̆ lĕ, ta đaŏ ta mơ̆ng đưm lĕ, ka mơ̆ Yuan nao ôh. Ƀôn ih anŭn dŭm ta tơlơi đaŏ tơ ƀôn ih. Tơ ƀôn kâo anŭn tơlơi đaŏ kâo ƀuh anŭn Baptist, Tình Yêu, anŭn Cơ Đốc, anŭn, Cơ Đốc Thuần Túy. Thuần Túy. Pă mơta tơlơi đaŏ ih. Anŭn. Sĭt ngă tơlơi đaŏ anŭn, Cơ Đốc anai, Tình Yêu anai. Laih anŭn, đaŏ kơ lĕ Phúc Âm, sa. Phúc Âm. Laih anŭn, Thuần Túy. Thuần Túy anŭn, tơ anŏ tơlơi đăp năng ih ƀuh. Kâo lăng thâo ƀuh tơlơi đăp năng ôh, kâo lăng kơ ƀôn sang. Tơlơi lĕ, tơlơi plư arăng soh yơh. Anŭn tơlơi lĕ tơlơi plư, ta mơ̆ tơlơi đaŏ lĕ mơ̆ lĕ arăng lĕ anŭn. Tơlơi đaŏ ta anai arăng čăm piêng, arăng krư̆ kơđăl anai Yang Yêsu ñu tŭ tơlơi tơnap, tŭ tơlơi klam, tŭ tơlơi ruă. Ñu lĕ Yang Yêsu lĕ. Tui ta ƀuh ih, ta kir laih, ta mơ̆ laih. Wơ̆t ta nao anai anai lĕ. Nao lĕ anai kâo brơi, nao lĕ anai kâo mơi ư. Lĕ anai kâo kĭ pơ anai kâo mơi čăp ñon. Mơ̆ ôh tơlơi kâo čang ña. Pi mơ̆ anŭn anai đaŏ Phúc Âm lĕ hă. Arăng ngă sat mơ̆ ih hă. Mơ̆ arăng ngă sat mơ̆. Kâo lăng đaŏ Phúc Âm anai dih anŭn tơƀuh ngă sat ah. Đaŏ lĕ ñu brơi anai dih mơ̆ tơ, arăng mơ̆ tơjuă. Tơdah mơ̆ tơlơi anŭn lĕ ñu kĕ krê laih, pơmŭt laih. Ñu pơmŭt laih anŭn jing tơlơi ñu mŭt ƀăng pŏng ñu tơdơi anŭn tơdơi hrơi dih anŭn. Mŭt lih tơngă anŭn, kâo tơl kâo mĭn. Yua tơlơi tơl mă mơnŭ tơlơi lĕ thâo mơ̆. Ñu mă mơnŭ ƀôn anai ñu krư̆ lĕ ƀơi ƀơ̆ng. Čang ƀơ̆ng lĕ ƀơ̆ng, čang ngă lĕ ngă yơh. Anai tơ ƀôn ih anŭn, tơ ƀôn ih anŭn tih tơlơi đaŏ tih phát triển dih. Tơlơi đaŏ ñu phát triển kâo dŏ ƀuh dŏ ĕp sem anŭn. Phát triển ñu mơ̆ dua hŏ, phát triển về anŏ tơlơi ñu pia anŭn. Ñu dŏ jơnum lu, mơnuih lu. Mơnuih lu. Laih anŭn tơlơi nao mŭt hlăm krah anŭn či pia anŭn tơlơi phát triển kơ anŏ tơlơi kơ, rơ̆k đe lĕ phát triển rơ̆k đe lĕ đĭ kơyar kơ tơlơi mơ̆ tơlơi thâo sang thâo hluh hlăm tơlơi rơ̆k đe ga tơ anŭn. Tui si kâo hă ƀuh hă? Tui hă ayŏng tơña anŭn kâo ƀuh anŭn kâo mơ̆ theo dõi ƀing ñu hơi, kâo ƀuh yua kơ tơlơi, yua kơ ta đuaĭ wih hĭ kơ bruă anŭn yua kơ ñu laih anai ñu laih. Nao ƀơ̆ng tơlơi đaŏ, tơlơi lu mơnuih anŭn, tơlơi arăng jak eo anŭn, tơlơi răm rai kâo mĭn ƀuh lĕ anŭn, yua kơ arăng hiăp ñu laih laih. Tơlơi anŭn kâo jing tơlơi ƀu khĭn theo dõi arăng ôh, kiăng nao jĕ arăng ôh. Kâo tơ mơ̆ lu yơh kâo ta ƀuh ñu hơi rĭm hrơi rĭm anŭn ir ir lu yơh. Đa lĕ anai, đa lĕ anŭn. Đa mơ̆ng ƀôn du anai jơnum ƀôn lan mơ̆, mơ̆ kơ tring mơ̆ anŭn. Đa mơ̆ng ƀôn lan tơ hrơi jơnum ƀôn du mơ̆, yua pơčalŭk anai hrơi jơnum kâo rơngot. Kâo ƀuh snei kơ tơ ƀôn kâo hŏ, anai hĭn ñu mơ̆ tlâo pă mơta tơlơi đaŏ laih. Ih lâo anŭn đaŏ Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam, mơi đaŏ anŭn, anŭn sĭ đaŏ anŭn, đaŏ tư gia, độc lập, tơ thâo hiệp phái ôh, laih tơ anŭn mơi hội, mŭt Hội Thánh Truyền Giảng Phúc Âm. Mŭt Hội Thánh Truyền Giảng Phúc Âm anŭn, ih nuk anŭn arăng ngă sat mơ̆ am tơ tăm yơh. Anai hĭn đa Việt Nam ƀơi laih. Anai hĭn ti ƀôn khĭt tơ ñu mơ̆ Hội Thánh Tình Yêu laih anai. Sang Tình Yêu laih anai, hiệp phái Tình Yêu laih ñu mơ̆ Hội Thánh ñu pia anŭn Khai Hoang lơ̆k. Snăn kâo ƀuh čih čang bruă anŭn Khai Hoang hay là Tình Yêu anŭn. Čih čang tơlơi anŭn ñu pia anŭn danh hiệu đôč, danh đôč ƀiădah čih čang ăt nao kơ Khua Yang Yêsu mơ̆n. Pô nik ñu Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam dân số ñu prŏng lu. Ƀiădah tơlơi trí tuệ, tơlơi tình yêu thương ñu mơ̆ tơlơi bi mguôp pơ mơ̆ sang mơ̆ ôh ñu phân biệt snăk. Hội Thánh Tin Lành ñu mơ̆ dưi jĕ čăm drơi ôh, ñu lĕ drơi đaŏ so, drơi đaŏ mơ̆, ñu pia djŏ ôh, đaŏ ƀing ñu djŏ, Hội Thánh Tin Lành djŏ. Snăn ñu ƀuh anŭn ƀôn sang ñu drơi mơ̆ phân biệt ôh. Drơi sa čô mơnuih đaŏ. Hlăm tơlơi Yuan ñu lĕ anŭn, chúng ta là anh em. Trong danh Chúa Giêsu là chúng ta là anh em với nhau. Laih anŭn hlăm hră Malachi mơsĕ mơ̆ kơ ƀuh kơdrêč 2 lăn 10 anai ñu. Ñu lĕ čih čang drơi samơ̆ đôč. Ƀiădah anai drơi yap thêm thê tui si tơlơi đaŏ ñu lĕ hlăm tơkơ ñu lĕ. Ơ phung ayŏng adơi, ih đăm yap tơ ih thêm thê ôh, jai tơ ih tui hlue Khua Yang drơi Yêsu Krist, Khua Yang tơlơi kuang. Drơi yap thêm thê mơ̆ yơh ôh. Đối với kâo, kâo mơ̆ phân biệt ôh. Hội Thánh Tin Lành tŭ, Tình Yêu tŭ, Cơ Đốc tŭ, mơ̆ ta Khai Hoang tŭ, Phá Hoang tŭ, ƀiădah čih čang bruă anŭn tơlơi kơ ƀing thêm thê, ƀiădah čih čang tơlơi kơ ƀing anŭn, kâo čang brơi anŭn ñu gŭp jing sa, sa ih hŏ, Hội Tình Yêu hŏ, tơ mơ̆ kâo hội mơkăn. Drơi anai mŭt nao hrơi, tơ mơ̆ djŏ hrơi, kâo nao khám phá tơ ih, djŏ hrơi ih khám phá tơ kâo. Đối với kâo lăng anŭn Hội Thánh Tin Lành Việt Nam á, mơnuih nao khám phá anŭn á, phải nao hriăm kơnuk kơna cộng sản công nhận. Tui si ñu lĕ anŭn, 2006 hă, từ năm 2006 đến 2020 anŭn, đào tạo 21.100 vị mục sư anŭn, đúng không ạ? Ƀiădah mục sư anŭn, đôč, tơ mơ̆ sĕ kâo nao kơ ƀing nhà thờ anŭn, kâo mơ̆ quyền chia sẻ ôh, kâo quyền mơ̆ đôč. Kâo lăng anŭn mơ̆ phát triển ôh, kâo lăng. Đối với kâo mơ̆ Hội Thánh tư gia là phát triển, tơ mơ̆ hrơi anai, ih khám phá. Hrơi tlâo anai. Hrơi tlâo mơkăn, pô mơkăn, pô mơkăn khám phá pô kơdră. Lĕ ñu msĕ si ñu, msĕ si tơlơi drơi anŭn thuyết trình, Yuan lĕ anŭn tơlơi pơhrăm dơ̆ng tơi. Ñu hmâo tơlơi anŭn khám phá thêm thê. Hmâo tơlơi hrăm, hmâo tơlơi thâo. Đối với ñu hrăm ñu kơkuh pơpŭ kơ khăng sang kơ ƀing ñu pia nhà thờ anŭn, kâo lăng anŭn mâo phát triển ôh. Mâo phát triển cái mặt ñu pia anŭn sự hiểu biết thôi, chỉ có phát triển về dân số đôč. Tui lĕ kâo mĭn anai kâo ƀuh kâo yơh. Kâo lĕ, kâo tui ƀing ñu lĕ nhà nước brơi anŭn, kâo lĕ anŭn đaŏ anŭn jing tơlơi ƀu hmâo pơhuĭ pơpŭ kơ Ơi Adai dơ̆ng ôh. Tui kâo mĭn kâo ƀuh hŏ. Jing anŭn tui hluai hĭ kơnuk kơna kâo ƀuh kơ anŭn. Kơkuh pơpŭ kơnuk kơna kâo lăng kâo dŏ mĭn. Lĕ yŭng mă anăn Ơi Adai yơh, kâo mĭn dŏ mĭn čô kâo, kâo ƀuh. Yua kơ brơi arăng lăng, arăng brơi arăng chấp nhận nao anai dih. Tui si tơlơi Yuan ñu lĕ anŭn hình thức là thờ phượng Đức Chúa Trời, nhưng thực tế vâng phục người cầm quyền. Drơi ƀuh anai hĭn, ñu hmâo ban tôn giáo huyện, ban tôn giáo tỉnh. Yam nơ̆ng ta tơlơi čang ngă ƀơ̆ng huă nơ̆m ia sĭt suôr hă, tơlơi bruă thiếu nhi thiếu niên hă, ƀiă bruă anŭn phải hmâo mơ̆ng ban tôn giáo huyện, mơ̆ ta tỉnh cho phép. Anŭn kơ tui čang nao hưn tơ anai hưn tơ adih. Còn tư gia drơi độc lập drơi anŭn mâo hmâo ôh. Trong ban trị sự drơi mơ̆ đôč, công nhận drơi tổ chức drơi tơ adih drơi tui. Snăn drơi ƀuh. Anŭn čih čang bruă anŭn drơi ƀuh msĕ si war, ñu krư̆ drơi đôč. Mục tiêu ñu brơi nao ta nao Hội Thánh Tin Lành á. Miền Nam Việt Nam anai, ñu pia kiểm soát drơi. Laih anŭn ñu pia ñu mtô anŭn ñu mtô msĕ si tơlơi kpă, tơlơi ai tiê ôh, ñu mtô thêm thê. Ñu mtô tơlơi ñu mtô ñu blang thê, mâo djơ̆ ôh. Snăn tơlơi ñu ngă anŭn á, ñu msĕ si quản lý drơi. Ñu quản lý drơi đôč. Pơ tự do drơi tự do anŭn, tự do drơi, tự do čang nao tŭ, čang tŭ, hưn tơlơi mâo mrang tŭ, ih mâo hmâo jing pô mtô, khua pô mtô tŭ, ih nao hưn. Yua dah yang ngă jăk tŭ mơ̆ ih. Nhưng mà tui si Yakơ ñu lĕ, tơlơi Yuan ñu lĕ, phải biết rằng ai đem một tội nhân ñu lĕ, từ lầm lạc trở về với Chúa đã xóa vô số tội lỗi ñu lĕ. Ƀu mơ̆. Ih mâo tui, ih djơ̆ mục sư tŭ mơ̆. Tơlơi pô čang đaŏ, ih tui pô lač djơ̆ ñu. Ñu phải hmâo mục sư ñu, hmâo ban trị sự ñu, ñu hmâo msĕ si anŭn, ban tôn giáo cho phép. Snăn drơi ƀuh, ayŏng amai adơi, mơ̆ tơlơi lăt lĕ wăt tlam anai, mơ̆ hmâo tơlơi lăt lĕ lu ôh, tơlơi kơnơ̆ng tơlơi lăt lĕ rơpia anŭn, mơ̆ thŭn 2001, 2002, mrô đaŏ đôč. Lĕ tơlơi đaŏ anai ƀuh, ƀuh tơlơi čơk čin ăp ñai yơh. Truh kơ hrơi dua năm thŭn 2000 anŭn, đa đa 2000, đa 2001, đa 2003, 2004, 2007 anŭn, păn anŭn. Rơpia anŭn kơnuk kơna ngă sat yơh. Mâo brơi đaŏ ôh, kơbiă mơ̆ng tơlơi ur driâo. Mơ̆ ur driâo tơ ƀuôn Phao, čang ur driâo ƀuôn Phao. Đa ih ur driâo Gia Lai mơ̆ng anŭn yơh. Kơnuk kơna ñu quản triệt, drơi ñu mă drơi anŭn đa krư̆ đăl, đa čăm ƀing, đa laih brơi ngă hră mơar, brơi drơi mdê tơlơi đaŏ. Ñu lĕ đaŏ, đaŏ drơi đaŏ kơ Phêrô, đaŏ kơ Kơk phun tô ñu lĕ. Đaŏ kơ Mi, ƀiădah ñu mơ̆ ƀơ̆ng Mi, ƀơ̆ng Prăng. Snăn mông anai jih mông laih.